Forever, ever, hold a never mind. Oh, Voilà, l'idée c'est d'enlever ce gros tas de bois sec depuis 2 ans. Celui-ci également, de les faire brûler pour qu'on ait enfin l'idée de la totalité de l'espace disponible sur le terrain. Voilà, fin de journée. Voilà le tas de bois qu'il y avait et qu'il n'y a plus. Et voilà notre feu de la Saint-Jean en novembre. On se rend mieux compte maintenant de la place qu'on a quand le feu sera terminé, que tout sera dégagé. Ça nous fait quand même encore un beau terrain, sachant qu'on a encore une partie du bois là jusqu'à la crête. Il faudra trouver comment l'aménager. Et voilà. Vous n'aurez pas l'apéro devant le feu là? Ah si, carrément. c'est l'heure de l'apéro. La fosse septique devant se trouver par ici. Il faut qu'on garde une légère pente sur tout le terrain. Il faut qu'il y ait à peu près 50 cm de différence entre ce niveau ici et celui de la fosse, pour que toutes les évacuations qu'on va faire dans le bâtiment puissent s'écouler jusqu'à la fosse sans nécessité d'une pompe de relevage. On a aussi rapatrié toutes les plantes
qui était à la maison et ici au Mas. Et on a fait une sorte de serre là dans cette ancienne cuisine d'été. Et donc on y a mis nos dragonniers des Canaries, nos arbres fruitiers, on ne sait pas trop s'ils vont s'en sortir, un érable qui tire un peu la gueule, les boutures qu'on avait faites, les sapins et les lauriers, ces plantes là-bas aussi qu'on va remettre dans le jardin après, et ces petites oliviers qu'on a essayé de faire pousser en les croisant. On verra le résultat quand ils seront un peu plus grands. Voilà, donc on a mis une bâche transparente pour la lumière. On a essayé de les protéger du gel pour cet hiver. Et on a bien fait parce que 2 jours après, il a gelé. Et oui, on est dans les Cévennes. Voilà, la chambre d'amis terminée. Les WC au fond aussi. Il ne manquera plus qu'à mettre la faïence sur les murs pour cacher toutes ces vilaines coupes. Là, ça sera sous le lave-main. La pièce à vivre provisoire, on est obligé d'avancer petit à petit parce que sinon on ne peut pas remarcher sur le carrelage collé. Donc là aujourd'hui l'objectif c'est de finir cette bande. Objectif atteint. Et après il restera à mettre les plaintes et H20T. Et là dans le couloir on est arrivé jusqu'à la chambre à Dorian. Voilà où on en est début novembre.